posachedwa Israeli atuza kuti Irani ikupanga bomba la nyuklia. Mogwirizana ndi America akuonetsetsa kuti zimenezi zisachitike. Mpanda kuti wa Friday Ayuda anaponya mizinga mu mzinda wa Tehran. Mkulu wa nkhondo General Hossein Salami waphedwa. Otsatira wake General Muhammad Bagheri amene amagwira ngati Chief of Staff waphedwanso. General Ali Hajizade Air Force Commander amene amatsogolera opanga mabomba waphedwanso. Katswiri wa sayansi otsogolera nuclear program Feridun Abbas waphedwanso. Mascientist anzake okwana 25 aphedwanso. Lachisanu madzulo Irani inabwenzera kugwisa ntchito ballistic missile. Zithuzi zimene tikuona ku Israeli maka kudera lotchedwa Rishon Lezion, nyumba zambiri zagumuka komanso anthu angapo aphedwa. Banda kucha wa lero Israeli imafuna kupha president komanso Ayatollah Khamenei